Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche video bot mui tomare hoi dim be olode, jedok jone nahi tumi Hamster Kombat game an, Telegram game an helor, te iben do listing obode olode 26 tarigot. Te 26 tarigot jidine listing obo sidinne olode ibettun jidukkun nahi tumi token peba, sigun beji pariba goi di. Te beji bujai mane tenga hamei pariba de. Hittey Telegram game hele heleyo tenga hamei parede. Te je je esong hobor no po tumi Telegramottun o game hele hele tenga hamei parede sini. Te sokkene tumi hi guriba, mo YouTube channelot jebade de. Te mo YouTube channelot jade olode ikkunu je video bo sor, se video bo toledi olode mor ikko photo deba, iye degor ibe olode mo photo bo, sibe olode channel logo bo. Sibe ugure sibiba, te sibe ugure sibi suba olode tumi mo channelot lungiba goi. Te ibet degor iye mo channelot lungongi. Te mo channelot lungi lungai. Te ibet videos guri deba aro. Se videos guri lega agede sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi suba ikkunu mo video, YouTube channelot jidukkun nahi video upload gocchong iye bekkun ejibakkoi. Ei video gun bekkun sebagoi. Te ei video gun se sai mane hengerine Telegramottun game hele hele tenga hamei pare, sini udisso pebagoi de. Te sinotte ikkunu je je nahi tumi Hamster Kombat an helor, te ibet olode mui tomare degem be olode je coin un tumi peba, sigun mane hengerine beji paribagoi. Aittekke mui tomare ecche video bot degem be de. Te aittekke judi no degele sokkene tumi ek dagi mane no janiba hi gora poribo sigun bechchege somoi, te withdraw gotte hi gora poribo sini no janiba. Te senotte janibatte aittekke mui tomare ecche video bot sige dim be. Te senotte jedok done tumi Hamster Kombat an helor, te tomar judi sen sigebar dappe oi video bo ekka hamakkai guri se osong so. Te video bo suru no gotte hintu ekka hamakkai guri video bo like guri do. Te se bare ekka channel o subscribe no gorile channel o subscribe guri rageba de. Te ibet bego first olode tomar hi gora pore, te Hamster Kombat ot ei ai ibet airdrop guri lega agede sibe ugure sibi subai. Bego first akkoi jekono ekko exchange tomar select guri thoi porette. Te exchange o select guri thoi paribade olode ba thoi puribode olode 21 tarigo bidire. 21 tarikko pure jebo yo, sokkene tumi exchange select guribar mane option no peba ar ba select guri no paribade ar. Te se bare exchange no bara onno wallet o tumi connect guri thoi paribade ai de. Te je wallet o connect guri theba siyot olode je token un tumi peba ba je coin un peba sigun siyot somibakkoi de. Te ibet degor mui olode Binance o already connect guri thoyong. Te mui jidukkun nahi ei game anottun coin pem, sigun olode Binance ot somibakkoi de. Te doccho olode ecche olode ami mane coin un peye doro. Te coin un peye pai sigun hudu somibakkoi de, Binance ot somibakkoi de. Te je je tumi OKX o select guri thoyo, OKX o somibakkoi. Je je nahi Bitget to, Bybit o select guri thoyo, Bybit o somibakkoi. Te sot somibakkoi de olode 26 tarigo sidinne ai de. Te se ebelai somi paron do, hintu 26 tarigot te beji paribong goi de ami sigun. Te doccho ecche olode 26 tarik oide ai de. Te bego first ole tomar hi gora puribo? Ibet hudukkun coin peyo sigun olode ibet ele sokke hobor peba gidi. Te se doge doge olode ikkunu amar hi gora puribo? Binance ot ja puribo. Mane je je exchange o select guri thoyo, se exchange ot ja puribo de ai de. Te mui Binance ot jogon select guri thoyong, mui Binance ot jang. Iye Binance ot somongoi. Te Binance ot somi somai hi guri peba? Coin un sommondi na no sommondi sen check gotte olode ibet wallet guri debade sibe ugure sibi peba. Te sibe ugure sibi bayo, iye ibet degor, ibet mane Hamster guri lega tebo gidi ai de, Hamster coin un jokke ebak Hamster guri lega tebo gidi. Te ikkunu do lega no degor, hitte esong no sommondi di sigun. Somibakkedi tarikko mane esong no eje. Te tumi mone gore olode ibet Hamster coin un mane sommondi de ai mor de. Te hudukkun coin sommondi sigun olode ibet lega thebak. Te jemon mui tomare ecche example dim be olode ibet KT guri degotte, KT Zen game ano coin un doi mui tomare example dim be. Te ibet olode mui KT Zen coin peyonge olode bana dibe. Te hintu ibet olode KT Zen coin o, coin un thik se dam. Hitte dam hongor, ikko coin o dam 1 dollar o ugure ikkunu daman jal oide. Te nuo nuo launch ole 1 dollar ottun ektal ektal thik se hom nolen damani de, KT Zen coin hintu thik se dam. Te ibet bana dibe mui KT Zen coin peyong. Judi 100 ba 500 KT Zen coin pedung, sokkene mui 500 judi pedung, 500 dollar, mane 500 dollar sanne pelung undi di ai de. Te ibet ikkunu Hamster coin un bechche hi gora porette, bego pach hi gora puribo sini hoi dong. Wallet to connect guri jibe nahi thoyo ba je exchange o connect guri thoyo, sot somi bagi. Te sot somi somoi olode coin un sommondi na no sommondi akko check guribade. Te check gotte olode wallet to ugure sibi subai eba. Te enuju gurinei mane Hamster guri lega dibagi. Te Hamster guri lega didai enuju guri hudukkun coin peyo, sigun dibagi de ai de. Te ikkunu mone goro mui Hamster coin un peyo. Te sigun bechchekko ikkunu hi gora puribo? Te bechcheke olode iye trade guri degotte sibe ugure jebade. Iye Binance ot trade guri lega dai de. Te onno exchange unot dogan trade guri lega no tebo. Hintu je lega age na nei sen sebagoi de. Ibe trade to ugure jebong. Te trade to ugure je jai ibet amar select gocche tebode olode Bitcoin oblique iye lega tebode ai de USDT, iye BTC oblique USDT engeri lega tebo. Iye bekkunor engeri tebode somi bagiyo. Te ibet buy bo ugure sippi tebo. Te amar hi gora puribo? Ibet BTC oblique USDT lega agede, sottun olode amar Hamster select gora puribo de. Te Hamster select gotte olode ibe ugure sibibade. Te gome guri ekka se tago, hi bujei dibar chesta gorongor. Te gome dale se sai mane buji pade ai de. Te ibet ikkunu amar hi gora porette, ibet BTC/USDT lega agede, sot sibe na. Te sot sibi sobai amar ibettun Hamster togana, Hamster legana. Te Hamster lega ibet ekkan search bar degor, sot sibiba. Te sot sibi sobai ibet legibade tumi olode HMSTR guri legibade de. Te jokkene HMSTR guri legiba, sokkene ye en uju gurinei HMSTR guri ebo. Te oblique kan te tai olode USDT guri lega tebo de ai de. E sengerine lega tebo de sot sibi bade hittei. E legagano toledi aro ektal lega tebo. Tumi thogebade olode HMSTR/USDT hubot lega age. E se legagano ugure sibibade. Te se legagano ugure sibi sobai tar pore te bechchego hi gora puribo sen se tago. Te ikkunu do Hamster bulo mui tomare dege no parim. Ikkunu olode mui KT bulo degem be ai de. Te ibet doccho mui Hamster select gocchonge ai. Te ibet Hamster select guri gura ikkunu bechchego hi gora puribo. Ibet sell guri lega agede sibe ugure sibe puribo. Ibet sell lo ugure sibi degang. Te sell lo ugure sippongo ikkunu olode ami beji paribonge ebar. Te bechche somoi hi gora puribo? Ibet degor hudukkun coin agon tomar ba hudukkun coin peyo siyen ibet tebode. Te ibet degotte bana dibe coin peyonge mui KT coin. Te Hamster coin do ole mui 5000 o ugure yo pei parong do hone. Te se bara tumiyo 10,000 o ugure yo pei paro. Te sigun olode bekkun ibet total an debade ai de. Te ibet tomar hi gora puribo, ibet amount guri lega agede sibe ugure sibi sobai. Hudukkun Hamster coin tumi bejibar sor, siyen ole sot mari dibade engerine. Bile doccho tumi 25,000 bile bejibar sotte hone. Te 25,000 judi bejibar sole hudukkun, hoi dollar peba sini olode toledi udibo gidi ai de. Ibet olode rate no onusare ai de, market rate onusare udibo gidi ai ibet. Te ibet se bara aro hi guri pariba? Jidukkun nahi tomar coin agon, Hamster coin ibet tebak. Te sigun bekkun judi bejibar porone ole, ei dakkano idu thum song ani dibade. Te ei engerine ani di pariba. Te sokkene jidukkun nahi tomar coin agon sigun ibet select gora jebak. Hamster coin. Te hi guriba? Ibet olode rate an ekka ringi seba. Ibet okte okte bare, okte okte home. Te jokkene dam bare sokkene o beji pariba, ba logot togot o beji pariba de. Te ekkunu bej deri no gurinei mui tomare ekkunu beji degem be ai, hengerine bejana. Te bechche olode ibet. Ikkunu je doge doge hoyong, se doge doge ibet select guri gurai. Te ekkunu hi gora puribo ibet? Sell KT guri lega agede sibe ugure sibi pem. Hintu ami Hamster coin un bechche lega tebode olode sell Hamster guri lega tebode ai de. Te sibe ugure sibibongo sokkene mane Hamster coin un amar beja jebakkoi di. Te beja je jai USDT di convert obakke de. Te ibet ikkunu mui tomare mane hengerine bejana sen sige dilung. Te ikkunu igun olode mui beji no degangotte olode ekka daman hom age, 1 dollar-ottun o hommegoi. Te 1 dollar-ottun bej ole te mane igun mui bejim be ai de. Te jokkene tumi sell KT bo ugure sibiba ba sell Hamster bo ugure sibiba, sokkene hi obo? Toma coin un bekkun beja jebakkoi. Te beja je jai, te sigun ubot somibakkoi. Iye wallet guri lega agede sibe ugure sibi sobai check guribagedi hon uju somibakke. Iye se wallet-to ugure sibibongo. Iye ibet USDT guri lega debade. Se under-e olode hoi dollar tumi Hamster coin un beji bujai peyo. Sigun ibet thebakke dide. Te ibet jokkene USDT convert obak, te sigun tumi account-ot withdraw guri paribade ai de. Te engerine olode tumi Hamster coin un beji paribade. Te igun account-ot nijade hengerine nija puribo sen olode mui already video banei jeyonggoi. Dog coin jokke peyong sokkene. Te mone hole se video bo sei paribagoi. Te se video bo sade hi guri peba? Ikkunu je video bo nahi sor, se video bo logo bot sibibade, mo channel-o logo bot sibibade. Iye, je video bo sor, se video bo toledi ibet ikko logo degor, mo photo bo, sot sibiba. Te sot sibi subai mo YouTube channel lungibagoi. Te YouTube channel lungi lungai olode ekkunu hi guriba, ibet videos guri lega tebo aro. Sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai olode ekkunu je video bot nahi mui withdraw guri degeyong, coin un beji bujai je tenga un pai sigun withdraw guri degeyong, se video bo thogebagoi di. Te se video bo agede olode toledi, ekka toledi jeba. Te toledi je jai olode se video bo sebagoi de, iye sibe olode ei video bo ai de, ei video bot mui tomare withdraw guri degeyonge ai de, se doge doge withdraw guri pariba. Hintu ibet degeyonge, withdraw guri degeyonge doge doge guribar sele olode P2P guri pebade ai. P2P mane olode person to person. Te person to person gurile hintu ekka risk. Hitte risk? Siyen olode mui tomare gelle bola video bo do bangi di jeyongoi. Te ecche video bo do mui tomare bangi di jang. Te P2P gurile olode mane sokkene ekka risk ongotte olode jogon len account uno mane ban obar chance thai de ai de. Hitte ban obar chance thai? Judi mane P2P gurile olode ami USDT un ikko manjore di pebong, te se bodole te amare mane Indian currency dibo de ai account-ot borey. Te judi je manuchchoi amare Indian tenga-un borey dibo, sibe judi mane bojong manuj oi de oi, sokkene account-o ban obar chance thai de ai de. Te bojong manuj, hon prokaror bojong manuj hobar sangor, te tumi dogol bujor obol je. Se anye judi oi de oi, mane sokkene ekka risk ai de. Te hintu se anye judi P2P gurinei withdraw guribar no sele, sokkene hi guri peba? Indian exchange-ot account banei peba. Ei ibet Indian exchange-ot hengeri account banana, ei video-t mui tomare degeyong. Te sokkene olode je tengagun nahi ami Binance-ot biji bujai peye, sigun olode ami ibettun, mane Binance-ottun sokkene direct se Indian exchange-ot transfer guri pari de ai de. Te Indian exchange-ot transfer guri guri sottun te direct ami easy gurinei account-ot withdraw guri pari. Te engeri olode tumi mane jar jar withdraw guribar porani hoi, mone hole bego pas dege jeyonge doge doge P2P guri pariba. Hintu te P2P gurile judi mane account ban ole sokkene mere ekka duj no diba de ai de, siyen olode tomar responsibility ai de. Te hintu bile withdraw gurile se doge doge bekkunor bile account ban obode siyen o noi. Te ui okte okte bojong manjo adot judi purile sokkene mane risk thai de ai. Te aja gorong ecche video bo je je sela, te tumi ebar Hamster Kombat-o coin-un tumi jidinne peba, 26 tarigo sidinne, ecche video bo je je sela, te tumi se doge doge ebar beji janiba. Te je je nahi ecche video bo sela, te ekka hamakkai guri video bo like guri diba bili mui aja gorongor. Te video bo hinjan lakke janiba na no janiba ekka comment gurinei janeyo. Te se bara jidinne nahi listing obo sidinne mui tomare aro ek polla dega poribo nahi siyeno comment gurinei janeyo. Te channel-o judi subscribe no gorede oi, channel-o subscribe guri rageyo.